Lungdamna Lai Siangtho John a lian 10, a neu 22 pan 30 ciang. Tua hunin Jerusalem khuapi ah apna pawi a tung hi. Phalbi hun tawh zong a kituak hi. Biakinnpi huang sunga om Solomon talap ah Jesu a vak kawikawi hi. Tua ahih manin Jew mite in Jesu kimkotah hong kikhawm uh a, ama kiangah, "Bangtan vei kote lungsim nawngkaisakin hong koih lai ding na hi hiam? Nang Khristu na hih leh siangtakin hong gen in," a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, "Note tungah kong gen khin hi. Ahi zongin na um kei uh hi. Ka Pa min tawh ka bawlna teng in ka teci ahi hi. Ahi zongin note in ka tuuhon sungah om lo na hih manun kei nong um kei uh hi. Ka tuute in ka aw a za uh hi. Keimah in ka tuute ka thei a, amaute in keima nung hong zui uh hi. Keimah in nuntak tawntungna amaute ka pia a, cikmah hunin amaute kisia ngei lo ding uh hi. Kuamah in amaute ka khut sung pan hong sut zo lo ding hi. Amaute hong pia ka Pa in na khempeuh sangin lianzaw ahih manin ka Pa khut panin kuamah in amaute sutkhia zo lo hi. Kei le ka Pa pumkhat ka hi uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.